go misneché. Tá tábhar bheits gá lé ag an nocht fíorhimúil agus bháilm go gurach sé fáiltenis rih chearan. Chearan. Gur maithe a round an well gur maithe an lucht agrih de tacht Aniar as an srasó agrú is srafiúntach atá ann agus bhain mé an tarbh an gá choint ribbe seo. Bhí mé cinál magan sin le brown an níos luúthe go mé trééis anmnú dhéanamh ar an gáint mar bhí mé édáchas ó chuigí seo hinach níos tá mé cinál le an glóid ar dús is an Óige neamhpholaitiúil a bhí annach níos dá nóí tá Óige pholaitiúil ann comá. So sneann an sin Martin. So buid mé brathnú ar trí héime go gginás de trí an coint sin na fórsaí gnéithe a chuhíonn meán neamhpholaitiúil nó meán ar nós cumlum san Óige. Ifir de dá na fórsaí gnéithe chuhíonn meán pholaitiúil nó meán an gníomhí pholaitiúil san Óige agus an sin na féidearthachtaí éiríonn as sin dá nóí ní cinál rud ceist dobbas bán é so ní duine ní ann go duine neamhpholaitiúil bháin agus sin duine pholaitiúil ar an tí bheile is cinál spectrum atá annach feicimidé sin mar haim a roiig bhfuil fórsaí áirithe ag obair an nóí dín Óige bheith gníomhach. Céis leann an eile Martin. So bhfuil cuid den stair I gceist cuid den sucháilíocht ach den mé iirecht freisin léirgus a thuirt mar haithí féin I ggéirí an Óige a gríosa I dtreo an gníomh pholaitiúil le dem líana nuas. Is ag plé le stát an 26 chundaí a bheits mé go príomhge or is ann atá na Gaeltachtaí site dar nóí ach freisin tá Óige sna 6 chundaí bhd éir an chun tosaí go pholaitiúil credum ar an Óige sna 26 chundaí. I gád amach an 8 agus an drown dar a lualibh. Neadidir an óir áilúm fáilcáfata leis na féidearthachtaí ach den mé mo dhíthil agus féilinn I sin a lua ar I sin a phlé I ní péis go lei. Sneann an sin. So chuir mé tús le coint ar feicim tá cinál fóthaimí an sin freisin a bhreathná mé ar 10 a luaigh mé ach racham tríú sin díag an níag. An cé ceann ná neoliberálachas rinne ben chuir síos beacht ar seo an tacht an siú caite gáhéics na Gaeltachta ach is córas ile gháilach é mar sin dá nóí buid túnachar aige ar an Óige comá. Go bunúsach is an córas eacnamaíocht atá réim inis é agus an rud is brí leis an bhfuil rán an stát de todhchaí ag goirí níos liú ón na 1970 róid tá cúlú tá stát a cúlú á hirbhí sí poibli a láthair mar shampla tá príomhádú a dhéanamh ar an gcás iompar ar an gcás sláinte agus príomhádú a dhéanamh ar an Teacht ach a tháthe feiceann tú sa sleanán feiceann sibh sa sleanán an sin bhfuil severas an hainfán géide dul na bhéid agus tuarastal an gnád duine a titim. Sampla maith den neoliberálachas nó an ahrú seo a tháinig a réim an na 1970 ná an Teacht sna trocadaí agus na chuigeadí thóg fin a fáil fiú na deithní den bhíalta de tithe im lá clé agus átaigh eile ach níos simach é sin a dhéanamh aniu bes na seascadaí faoi seán le meas a thála an tathrú rih Teacht fiú cinú go mbeidh príomhádú dainte ar an stup Teachta sóisiad agus is as sin an ascraíonn cuid watt ina fáibaní atá agan leis an ggéircéim Teacht sa látá nuamh. Níos tá gachrúd brath ar fórbróirí príomhádacha an báirt a dhéanamh sa látá nuamh ach dá nóí ní dhéanamhí siad an báirt ar an gcuí chéine leis an stát muna bhfuil brabús óhmhór le buint as ach tá spéis acu an cinál stocha chumáid íseal mar tá próisaní níos éirde dá bhár.
Mar sin go bunúsach tá níos má cruachta ag an airna príomhádach cílann sé sin go níos leo cruachta ag séránaí, mar dar náí caitheann daoine bhóta ar son pholaitiúirí, ní leon bhóta acu ar chéimhéis a gceannas na gáparádaí. De raibh mar ordaíonn an stát níos leo taon cruacht chéin lethach na daoine a léig, na níní a léig. Faoin gáras eacnamaíoch na neoliberálach ina bhuilimid ní gceart a cháin ó riar ar na gáparádaí ach irid rud a chuthíonn éigeargóthraíocht ollmhór a bheictar ar fud an domhan agus déanta chuinealacha oibre ó ionsaí. Mar sin tá sé an dachar chunra buin aáil na leontaí seo agus túnach ar ollmhór ag sin ar an Óige agus ar na féidearthachtaí atá a measc an Óige éigearú go pholaitiúil agus mar sin de. Mar sin an cadúb seoir ar an gníomhíoh pholaitiúil agus an choras eacnamaíocht dearach daoine inis céim buint bhfuil ag an cinná choras damhanda seo leis an Gaeltachta agus le chunsí pholaitiúil an Óige in éireann nach bhfuil sin sách tebi ach níl go simplí muna bhfuil aon todhchaí ag duine óga geantar ar le muna bhfuil an stát sásta Teacht a láthair ag geantar ar le go bhfuil le na daoine óga marachtáilún tú tá sé an dachar daoine bhúscailt tá sé an dachar tú haine bhúscailt chun a bheith gníomhach a gúsaí an cheantar ar bheann neamhpholaitiúil. Tágann sé am eagraíochtaí agus líonraí pholaitiúil a orbert má tá an Óige ag marachtáil i dtithaíocht atá ar cís a feisiil garad ar chunrathe fustíochta Herme seasta agus gan is acu cá maiid siad ina dhí sin chunas go féile le dul amón gníomhíochta chunas go féile le feabhsa chur ar a gcuid geanta. Cuirta go leor ama mú ag cuardach Teacht ag plé le téanaí talún ag scríbhíoirtas fadálacha ar ostíocht. Céid sneamh an eile. Ar na lá bheile déir roinnt toidáirí eol macadam go gur an freagraíochtaí an taal eol fustíocht láimse pása agus cluine is riile isteach ar an ran fartíocht pholaitiúil agus fecinn sibh an athriachta leis an sin faoin cinál freagraíochtaí sin. An sampla is fearr duine freagraíochtaí a chur an bach ar ranfartíocht pholaitiúil a measc an Óige nó measc daoine beagán sinne ach a háirithe ná mágáiste. Tá neart scríofa rinne ben tagart do David Graeber an Teacht an Scata, tá neart scríofa aige sin ar an Gael idir an smacht sóisialta agus féichi eol mágáistí. Mar sin stoch an ceisná céirdaí an cinál síomh is fearr na bhéitocht daoine óga bheith ó thaobh dul amón gníomh dul amón feabhsa chur ar a bobbal ceiriú le fás na Gaeltachta agus mar sin de agus stairiúil tá gá chás ar rinne mé hain stad ar spéisiúil. Na fíníní óga sa tréimh sé ní an gcórta trá a raibh an eacnamaíocht de bura agus i cléichlú be ar óga den lucht oibre iad ach ní raibh sí beabbocht bhí céird acu céird roinnt am a séir acu ní raibh siad sebhar go leor chun go méidís compárdach agus dá bhrí sin camádach ach hiic siad go raibh níos mó wethú mar céid leann an eile. Glúiseach na Gaelscúlaíochta atá tá mé in ucha faoi láthair sna seachtáidí inis agus na hochtáidí ach go háirithe is sampla eile é seo. Is tá roinnt lucht bunathe na scoil le láthair an nucht agus beidir go nas aontóch siad leimech chunclúd chealadach ach an toide tá daintam go dtí seo ceanna gnéithe a tháinig chun cín cúpla ás na hagalah rinne mé rinta mé déine agalah béil agus a bheith brathnú ar na faointí príomhge. Ná gur cinál trá ar le a bhí ann na seachtáidí agus uachtáidí trá raibh chuinealacha oibre rééis éonta ní mé ránach raibh daoine bocht bhí daoine
buchtéannach bhí cnílach oibre rééis ionta struchtúr cluine áirithe ag tistí óige a thugann deis dul na mún an obair Jóní. Cás bailile muna scoil na Teacht ar léich mar hampla counter bucht don áí bhí an hepar an cinál tugra an sin leis na tithe áde agus níor le bhain seirbhí si ann. Ach bhí an pobal bailithe ann le chéile agus tithe buúna acu don tréimhse sin, cé go raibh go láth fóimhní sóisialta ann. Bhí siad an rangan i Gaeilge chur éis siúls na háras an gach lá agus scoil na Teacht ar léich go bhhainú agus club CLG agus mar sin de. Níos am an hálách a lehéad in níú meas go Óige de bhár nach chun an pobal ór agus ó bailithe le chéile in áit ar bith sa stát. Tá siad scapinú a marachtáil le tithe a histí i seomraí beaga nó scapi in átaí agus íoch cíos áard níl an cinál cinteach sin acu. Agus á má háid a freisin sna seachtáidí, sna thuchtáidí bhí cinál meán agus féidearthacht ar an Jónachas ann ach chuaigh sé sin a léig le linn ré an Teacht a Gaeltaí mar bhí ar beirtéis maith don amach an sin ag obair agus bhí proisan na dithe áirithe agus tháinig an príomhádú isteach níos tréine. Céid ná an eile. Rud eile churann sa isteach ar agurú meas go Óige an na tuairimí comhthéaige seo atá a dul thart a meas níos churann cinál rudí cuasaí an tíal nó cuasaí ábharach mar isteach ar na féidearthacht í taonnacht churann cuasaí cultúrtha freisin ar nós na tuairimí comhthéaige seo comhthéaige a dtíirníonn ard an Óige san áitmí ceart a géirí rá gur breigéim, fandéim, scandéimic mar go bhfuil illuminati ar bhil an domhan is réile tá sé beagán in áféisiú béad nó ní creadach daoine ach tá sam hain ó mo cinál grúpa sóisialta féin go bhfuil na tuairimí sin sách láda deirech daoine bhfuil ní caitheann na daoine sin bhóta mar sin ní éiríonn leis na thumathirí a churann siad chun cín an daoine bhada amach ar net a dheis ach is cuid na daoine nach bhótáil in iad son agus churann siad an chosmuintear á bhaith is tócha le cinál tuairimí comhthéaige demagógaí eol Jordan Peterson an sin churann sé Milan ar marrá agus daoine trascanéise go mion lí eile as na fáibaní dóibhne eacnamaíochta struchtúrtha sa todhchaí agus ní bhálum nómach ama ráfaoin leid sin mar is fiúil me ach tá a go leir daoine óga gafa leis an leid seo. Cén buint tá ag siúil leis an Gaeltacht, well mátá si daoine óga gafa le cinál tuairimí den sort sin dul síos na rabbit hole seo ar YouTube. Níl si chun chuid cinál fuinmh a chós an áit ceart an bhfuil. Sláine. Okay, sláine an Rash Martin. Yeah, so dúigh mar an bhíonn an scríbhneoir agus gníomhí pholaitiúil George Monbiot churann tá stúrítar an farraigh na tránna mí ceart an sin go si le. Cumas go féile le mar óga agus féróga cumas go féile ní a spreige le bheith an íomh in a bubal féin mátá siad a chóna Milan as a go dóibhní ar imimechaí féiminí daoine éiricha mion lí eile. Seachas orthú siúd atá go bunúsach. Céid leann an so tá buint ag a seo le titim na Gaelcumann tá massam. Tá na Gaelcumann
Tá na céir cumann dípholatithe de bharr an public-private partnership a tháinig isteach a chuthí dlúnasc idir an stát na céir cumann agus an airneall fhoiblí. Hepar go leor scéimine poiblí agus príomhádach ag láirtí ach a tháthaithe chun Teacht a láthair mar shampla Gardaíní St. Teresa má leat clé agus tá an chuig an Teacht cadreh hiúnscoil 99 chur an bacha stalcanna mí ghlathúcha mar chuig sé sin a bhhaim mar na céir cumann bheith cinál pholaitiúil agus radical. Cí an rud a cíile sé siúd ná gur hit lín ranfáirtaíocht na níní Óige sna drámaní seo, mar bhí cinál mar a déir ben an sin ina athrital go raibh cinál achma banistíochta a bhil ar na céir cumann agus go bunúsach tá lín na fostathe tá ag céir cumann san airneall phríomhádach in Ollmhargaí Óstán tí tarna áta bhfuil daoine Óige a gcóbar den chuid is má. Tá na figúirí sin a titim gánaí agus aníisiil a measc an Óige na airneall sin. Mar sin níl cosint ar bhéthach mar sin chuann sé seo le dípholatúil an todhchaí mar bhí mé ag fórum padar O'Donnell an sin cúpla bliain á hin agus bhí John Douglas ar ceannar a mandate an céir cumann sin a leabhart agus bhíní sé sin gur bhí sé bórtha nach meid glúiseach na céir cumann gur fiú trácht ar ann ag ann denú fethe bliain. Mar sin chunas go féileann an Óige a bhúscailt má tá onsaí a dhéanamh acu ina láthair oibre de hir. Cén buint atá ag seoil leis an Gaeltacht, well don áhí tá cabhlachtaí sa Gaeltacht, bhí cás rap an sin i dtír chonal roinn bliain well cúpla bliain á hin credum a go raibh druchanílacha oibre á bhrú ar na hoibrethe an oibrethe Óige agus go bunúsach cén fá go bhánach an Óige in áit le cabhlach mar sin go raibh cathail mar sin agus nach raibh aon cosint acu an géir cumann. Rud eile a chuint a stúriant an cinál an Óige a measc ar chuint á waithid, so is ná politíoch na féiniúlaachta sé sin an identity politics a rís tá seo nasca le dul i léig an etic lé agus na céir cumann America. Ní raibh an etic lé America ná buaní ar cuasaí coideán síl a bhaint amach sa gáras nua liberálach do réir mar tháinig sé chun cín an na seachtóidí a roi. Mar sin hit siad tír a ceisní chúsaí de dilmí buaní ar ceisní cearta grúpi mionlaí agus mar sin de. Tá cultúr na féiniúlaachta dúrbar bhaid sin tá sé tréis scape isteach i bullachtaíocht na hÉireann. Sé seo go mbíonn drámaí ag tarraingt uisce ar a mhuileann féin, mionlaí gnéis, mionlaí etnica, mionlaí tanga agus inscnaí ar le. Darnáí tá na cearta sin ag dulú na drámaí sin uilig ach an rud atá nasnamh ná analís ar cuasaí eacmacha agus cuasaí cuachta agus mór a féidir le na drámaí sin teacht le chéile agus glúiseacht níos leithne a thógáil a rachaí a thuirsaí dúchláán don cinál córas eacnamaíocht a mar tá ní lois for ceisní féiniúlaachta ar le mar luí ben ceapan an Teacht na Scotas. So sampla má ná Justin Trudeau an sin a Canada an pictóir dá an sin tugann sé béalgrá í ionriachta na bundúchasí ach an sin scrisan sé go talta trí cead a thuirtá cead a thuirta cabhlachtaí ula agus mína dáirta dul seachún tú chun brabús a dhéanamh. Dar ná ní ceis féiniúlaachtaí ceis na Gaeltachta nó na ceis na Gaeilge agus ceis pobal, ceis politiúil, ceis eacmach agus ceis chuachtaí. Churann politíoch na féiniúlaachta an tuiscin sin in ábhréidh i measc an Óige credum.
Céit ná an. Tá rud freisin dá bhanam an curriculum riúnta ní mé chun mar an a ráfuí seo mar ní sanálaí mé ar an ábharach má bhreathnaíonn si bhéir an sin agus más ag trácht ar an Óige táimid agus na fáithnaí bheith ís neamhpholaitiúil is fiú an curriculum riúnta a luath. So sile go leir an íomhá go néint ar daltaí sa gáir sa dachas a thréáil mai chun ghlacha leis an údarrás sa Óige fustéachta. Agus feicthe amach an sin ghfuil tionchar aige sin leis an cinál gan cuasaí druch cuasaí a ceisnú agus mar sin de. Ní gád mór an ráfaoin éisimarcha dá náí agus chuann sé sin le édáchas an Óige. Fecinn tú ar Twitter ammantí agus aonóirí an rialtas cinenne a déana gcuine an Óige fecinn tú daoine rá sin é tá mé dul ar imarcha chun na hastráil nó áit éigen. Bhín an tanga na plúch ach uornta ach bhín si dóiréir a freisin agus imíonn si tá bhuiil coilt agan i misneach do bhár na heis imarcha. Chunas go féidir daoine agriú mar mátá siad a fágáil chun saoil níos fearr a bheith go ní féidir. Is fiú smaoin a freisin ar an áir dhearnach a bhí athriú á bheann ann in Éireann ar an 93 go fethe trí maíonn an stairiúil Dave Fitzpatrick mar shampla gur hit rátí éisimarcha do bhár srínta a bhí a bhaim le linn an chéad cóga damhanda. Cothíú acma óg a bhí cinál ag éirí séirse compónúsach agus gan deis acu dul ar deoirí comhthéacs go sin dúnú an safety valve a bhí ann sna trochadaí agus na caogaí a bheol aber. Sin an eile. Struchtúir na políteachta tá an go méid Teacht John deir nééisach struchtúir an políteachta tá an daon has onidéach agan mar gléit ar air na seo ní choras é sin a chuhíonn ranfartíocht na measc an Óige céim fá mar fíormheogáin daoine tá fíormheogáin daoine tá faoi bhún trocha mar cháláirí aber nó mar tachtaí dála céim fá mar bíonn CV de sois a tastal wet a cheantar ar le rinne mé seo rinne mé siúd bhí mé buintach le méid seo agrachtaí nó méid seo grúpaí pobl agus sin an bailach a dentar taobha ort an sin ar bíon den an daoine cinál cinenne ar an CV sin chunas go féidir é dul isteach sa gáras políteachta sin nó nach bhfuil tú lonathe in áit ach ar feadh bliain nó gá. An aspéide gus polítiúil beidir ceannas na rudaí is má. Ní le tuiscint bonúsach ar cuasaí cuachta nó cuasaí eachmacha. Tá cúisinaí stairiúil lei sin dóbar mar shampla seomraí létháireachta san éide go bhís ar watha leis an náisiún agus na hairnig Óige na fíníní chunan na talún glúiseach na habheochna agus mar sin de agus idechas polítiúil náisiúnach a bhí ann agus bhí sin go bra ach in ígnéid ag fethe dá ó dheas a ní a fáim ag an náisiúnachas mar idéolaíocht phríomhhartaíochta dá nó idéolaíocht stát a bhí ann camádach idéolaíocht stát agus idéolaíocht camádach in dhí sin. Do bhár fórbairt eacnamaíochta deisceart na tíre san éide go bhís bhí bunathe talmhaíocht agus gan mar an tionscaléachta níor orbar idechas polítiúil a bhí bunathe ar hiiscint achmach nó tradiisiún ládar cléach nó mar a dórbar aber i gceantar mína dáireachta san ratan beag. Sin an. So látá nuance a stát an dhéantar ar manscoilach an tidechas séirlánach sóisiad a polítiúil a bhíúna agus ní dhéantar mar an de feice sé bhán an cinál cóirsís an sin tá cúpla fáib leis an cóirsís an gléann sé cinál grúpaí pobl ar an stát ach ní é sin atá gceist leis an stát sin an sucaí in éire an stát ná cinál meicníocht cuachta agus séirhíse a pléin leis an sucaí. So an tús tá cinál
aspa tiiscin an sin sa curriculum ar an syllabus sin agus ní cheistíonn sé an cáras cumhachta an cáras stát mar iad cinál tain lena sé leis an rud atá ann. Mar sin tá daoine óga nádmhíonn gur beann don achma fiú gur féidir le héine ceapann siad gur féidir le héine cuma caiithíd an dréime a grappa léit ag bootstraps ó ideology a seo. Rud nach bhfuil fear má dhéanann duine cinál stad ar bunúsach ar an sochaolaíocht. Snán an eile. Cuig nó maid eile Kerron, okay? Yeah, tá mé beag nach ríne. Rud eile tá ascuin as an aspa idechas pholaitiúil seo ná daoine óga tain sa seans ar na stochhairigí. Cred weimé tá beirt nó treoir bhfuil aithne cinál sách watha orthú agus tá apps orthú acu ar chuig gohan. Is cearúchas atá ann go bunúsach tá groim aige ar daoine óige. Bhíonn siad ag play le Bitcoin agus na cinál cryptocurrency seo eolas gur cluiche cinál riúletíd agus ní higann siad an cinál damáiste a dhéanann an cinál airgeadú ar an cáras eacnamaíochta sin. Mar sin seachas páirt a ghlacha ag rammaní pholaitiúil atá siad a gceall ghlacha dáireachta ar an stochhairige. Ní daoine ar ina céim gná ar an óscoilíd seo ach gná daoine óga féard an chuid is má tá gafa leis seo mar bhealach chun airgead a thuileamh. Cén fág méid sé géirí airgead a thuileamh mar ní leon deisinaí acu agus feicimid an sampla sin ó America Haas stad ar rinne ar Nicaragua an sin sa spéisiúil bhí an áige bhhad níos pholaitiúil sa 7 8 ná hanin an ócadaí. Ní raibh deisinaí fustíocht nó garma acu don todhchaí nó deis acu bheith ranfáirteach ag nglúiseachtaí forrásacha ar son na todhchaí. Mar sin titan siad siar ar an individualachas seo. Mar sin féidearthachtaí, céir is féidir linne a dhéanamh faoi seo, mar is fiú rá dús go bhfuil rudí a gathú go méil go damhanda tá daoine óga dul rá an éit a chlé America. An áit bhfuil an cáras seo ar an áit is láide den cáras seo. Tá athhrú an seo táú freisin don áid tá níos má daoine dul rá an éit a chlé sin féin tá na fíorchaí an sin ar na statisticí an pobl bhreithe rinne. Athra mar is sochaí ar raibh glúbhaint ag daoine óga acu le blianta beagán nús bhí na réifreann ann agus mar sin de agus brisú cuacht na haglaise tá rudí a gathú díag ar ní go raibh smach sóisialta ar an óige. Braham féin bhfuil níos mó gníomhairí óga ná mar bhí dem líon ó hen le linn ré na polis na Daine. Well ní nach íine mar go neachí 400,000 ar éisiimimecha an trá sin. Ach tá roiint slugthe isteach ag dramnaí an ás na glasaí atá trééis an feallar a dhéanamh a rís ar an óige a chafáilta ar a hon. Is fiúil leo freisin in Alban agus bhreat an bheog bhfuil an óige go mór a bhábhar an neamhsplachas na tíortha sin agus buid tionchar aige sin a chósaí amach an seo. Agus tá discórsa an seo faoi aonú na tíre. Mar dúirt an cáinach an áit is treiste an aigáid bíoh na Gael ann. Ní gá aigáil go sunrach a bhí ag eiste ag an cáinach ach átain a bhfuil na dramanaí is fórrásaí agus an átain a bhfuil todhchaí na tíre a phlé agus a chéire. Tá air a aonta a phlé cá an Gaeilge sin, cá an Gaeltacht. Fág an Gaeilge ar leathtaobh rís muna mai agríochtaí agus na Gaeilge géirí an ceis sin a chur a phlé fiú. Agus is tócha sin
críoc ná mé ar an buinte seo cafa neamhpholaitiúil a bhhainú credum. Riamh gach cinál mór athrú stair na hair an bhí beidir 10 nó 20 bliain de dramnaí beaga dramnaí níos má déine an obair ar an talamh cruthú na neamhpholaitiúil cruthú gúlaíochtaí bealaí sna 87 le glúiseach na talún so le hála mór athrú an sin tús na 88 agus deire leis an ginseileacht talún freisins na 89 obair méola bhí ann ó thaobh meán daoine athrú ach tháinig sé chun tarbh an sin ar béal. So sa látá nniu an cafa leanúint lei sin cafa cógúlaigh de thógáil ar a dramnaí pobal forrás ag a dramnaí Gaeilge, dramnaí tútha grúpaí mionlaí céir chuman pártaí politiúla is a riile agus tá obair sin ar bun misneach á buníúmid tuga mé cuat ar na Gaeltachtaí gach bliain mar bheithil chun nascaní chruthú le muointe na háta tá daoine agansú Gaeltacht ag obair ar na nascaní céine sin a chruthú. Bhín mé de deagháil leis na páirta politiúil agus politóirí forrásacha freisin chun ar analíse chur na líorthú tá buíal lena maiile clia tá buinte le feachtas tithaíocht de céir cuman agus mar sin de buíal agan na ngáileamh tá buinte le ceirú le tefií agus gníomhach ar chós a bhíon gníomhach ar chósaí tithaíocht a chumá. Agus bhí chur an tidachas politiúil chun cín freisin in ar éiris mionlach club scan an féirsaí club leabhar na Gaeltachta Cainteanna in áras na Gael agus mar sin de. Just buimid a play seo ilig mas féile le dul roií chuig an saon an déanach mar sin. Buimid a play seo ilig agus ag ar cinál methil bliantúil na sin ar an sahan beag seo. Bhí mé tréis leabhar faoi líonraíoch bíon daoine rá céim fánach tógann sibh rud éigen concréadach an mna nús le bhór lá bhí daoine mar Seamus McSeán i mé ferris a bhí lánach tógáil bótha seo agus rudí mar sin agus bíon sé spiúchás an orintach ach ardhheas an mé agus sin na rudí bhis á phlé agan céim fánach nach ann dó está tithaíochta Gael i gceannt ar órbach mar hampla agus sin é.